Tuuleolud olid väga kõvad, kõva tuul oli. Viimased kaks päeva, need viimased sõidud olid ka keerutav tuul, nii et pidi ikka palju mõtlema ja vaatama, kust poolt minna. Aga muidu oli täitsa hästi, saime hakkama ja hästi läks. Kuidas Kärdla akvatoorium meeldib? Täitsa tore. Jaa, see on küll väga hea. Mulle küll meeldib. Suur plats. Ülijagadad emotsioonid, nagu pingeline päev oli, et enne pühapäeva olime teisel kohal ja pidime punktid endale saada nagu vähemaks selleks, et esimest koha saada ja sellega oligi väga pingeline päev. Kuidas Britta, oled esimest aastat 29, kuidas sa kohanenud oled selle kiirema paadiga? Päris hästi, et eelmine aasta sai juba natukene proovitud seda paati ja siis hakkas kohe meeldima. Et väga õnnelik olen, et nii hästi on läinud. Väga meeldis ideaalsed tingimused skifi jaoks, sile vesi, mõnusalt tugev ja keerutav tuul. Väga nautisime. Jah, täpselt. Need olud tegid omad trikid, et selles suhtes meil oli kogu aeg põnev ise üritada sõita võimalikult väheste vigadega. See hoidis meil kogu aeg fookuse seal, kus peab. Viis paati liinil. Nüüd see on kõvasti rohkem kui eelnevate võistlustel, et oleme väga rõõmsad selle üle, et rohkem paate on, kes meid segavad ja konkurentsi pakuvad. Ja järgmiseks võistluseks on see number veel suurem loodetavasti. Jutud käivad. Võtke nad kiini! Enne võistlust olime sõitnud kaks korda ainult Tallinnas, aga siin esimpäeval oli natuke tugev tuul vahepeal. Väga hirmus oli. Ja siis natuke hirmus oli, saime ka põhjast paar viitikat kätte, aga täitsa tore oli sõita. Täna oli juba tunduvalt parem kui eile, et saime sellest esimesest hirmust nii-öelda lahti eile ja siis täna oli juba vabam sõita. Toredad muljed, hea tugev tuul ja ütleme väga raske oli sõita maa tuulega, mis on väga pagiline, aga mis peetavaks tegi oli peeti, nii sileda veega pole juba ammusel. Selles suhtes on Andresel õigus, et sellise sileda vee ja tugeva tuulega tulevadki kõik need katamaraani vägevad eelised välja, et kui ikka kipub lendama ja jõud ja mõistus veel üle käivad, et siis ongi see purjetamisorgasm käes.
seekordne Kärda reis pakkus meile siis hästi palju erinevaid ilmaolusid ja ütleks, et me saime selle nii-öelda challenge'iga päris hästi hakkama. Samas meil oli ka väga tugevad nii-öelda konkurendid või noh, nii-öelda meie tasemel konkurendid, et sai hästi palju koos sõidetud ja väga tore oli. Kuidas roolimehel Kärdla Toreste lahe siis akvatoorium meeldis? Minu meelest oli siin väga mõnus sõita. Uus koht ja